kulezi zihlala unxolisa zona wathi bezizaba zininzi ba yaphela Nkosi. Mama uVice xa uthetha nathi usithi masovula kwezi ndawo mosaba mama sihambe sivula kubo asibazi uye ke usondele apha kulasihlalo uyakuye Nkosi. akuxelele uba ngubani lo mama uzawuthetha ngayo Amen. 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 ngelishwa kangena umkrweco umama umrhawu ngoba ndiyamazi umama uMagama ndinibulise nonke ndithunani ndinganicalulanga le ntombazana mama uVice uqala kwam ukuyazi ndiyatsalwa ke ngabantu abafana nomama uRhayi nomama uChongwe nomama uThomas bayanditsala wanditsala lo mama ngelaa lizwi lakhe Nkosi. ndasondela kumama Magama Gambu ndiva esi siduko sikaGambu ndiva nale fani kaNdungane zikhona apha ecala kodwa ingxaki inye akasekho phaya ecala ngoku andimazi uba waya ambize ngegama andiyazi ifemeli noba ndizambiza right na athi uSolomzi abize noba uNdungwane ababize bonke sincokole saklika noMagama ebethu uMagama xexwaye itawuli yakhe imhlophe ndiqwaye yam nam uMagama ebesenza loo nto ejayiva apha umama uMagama nje xa ndithetha nabanye abantu okanye bebona istatus zam babuze hayibo uhambile lo mama hayibo bendihamba naye etreyinini hayibo ndimazele Seapoint hayibo ndimazele embuthweni ndancancazela ngoba bathi sifuna indawo uzawuxhonyelwa phi ibhatyi yakhe babuza kumntu orongo nantsi ke ngoku le ndawo sizawuthetha ngayo wayincothula usirayeli wayincothula intente yakhe waya wayitwabulula ngaphaya kwemiduli edere Hayi man. Izwile kaThixo. Ngiyaqingisa. mama uRhode ndifumana ifowuni kumatshatshu uthi kum indlu yasekhaya imkile imke nenkanyana iphahla mama uVice lithathe layobekwa ngaphaya kweyadi lehle ndokubona lo monakalo xa ndifika le ntombazana ibhinqe iqhiya ndimbuze kakuhle matshatshu yintoni inkanyana athi ayibona into engabonwayo uyayidescribe uyazama uyidescribe kodwa uyayixela into engabonwayo futhi le nto ingabonwayo inamandla Chongweni iyakwazi ukusipula irufu yawugqiba usipula irufu isipule nemithi yemisedala inamandla kakhulu ayibonwa mamfazi ibiyintoni intente uMagama uhambile evangeli eligorha lihambe livangeli naw le ntente yakhe ngoku inqothuliwe iyowuphoswa ngaphaya kwemidoli edere isizathu soba iyowuphoswa ngaphaya izama usondela kulowo wasidalayo uthune
utsho umagambo ungcothuliwe ibiyintoni intente mamufayisi ngoba la ntonte ingcothuliweyo iye yashwabana yathi yawuqhitya yawuvula kwelaa cala yafika yatwatyululwa into etwatyululwayo yinto evulayo yabekwa esifubeni ngumnikazi wayo. Thetha umagambo umkile umagambo usingathiwe umagambo ubekwe esifubeni somnikazi wakhe. Akalambi umagambo akancane umagambo uthi ngenye imini apha kum ilizwi lakhe lishile hayi alishi ngoku ilizwi lakhe. Mamfasi niyenza into enkulu ndizamjika ngoku mamfasi. Kunxitywa abashumayeli balapha apha eMilton. Umagambo uyafana ke nam, andifuni uhlala phaa ngasemva. Ufike late, sihleli apha kule ndawo apha eMilton. Ufike laa nto ibudwinarha ndiyikhwebe ndizohlala apha ecakwam. Thetha umagambo. Awufika umagambo athi umongameli angandiboni. Uyandibona umongameli? Ndithi ke mna hayi andimazi uba uyakubona na. Uyaculwa agqadaza umagambo azapha athi ndiyavaleka apha esifubeni kodwa ingase ndicule ndizokuvuleka. Xa ndizawujika mamufayisi ambhaqe umongameli amnike imayiki le video yakhe yokugqibela ayiculayo lukhangela kuwe Nkosi Mbala yekhaya. Amnike imayiki azocula apho umagambo. Azogqiba mamumuhlala ukucula kwakhe livaleke isifuba sakhe aze i-social worker ekumama umuhlala izokwazi izomnika iradi okuba siphinde sivuleke isifuba sakhe. Ndimbone apho asho ngathi iyagula le ntombazana. Ingcothuliwe ke ngoku intente yakhe. Hayi mama uJongweni usesifubeni sikababa. Ndineshori yaloo nto ngoba yena uyisebenzele eyakhe ndawo futhi uyisebenzele esengeneno kwendwaba wathi wawufika ngaphaya nguYesu Kristu inkosi yethu. Amen.